بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، kouma nou ti mansionn li, ser frer, ser, bann pli bon dua ki ena, meyer fason pou adres Allah subhanahu wa ta'ala kom invokasion, se sa ki Allah subhanahu wa ta'ala mansione dan Koran. Wi, ou kapav mansionn bann lezot mo dan ou bezwin kontanporin, me li reste ki sa Rab la, kan li finn formil bann dua, bann invokasion dan dua, samem meyer dua ki ena. Li vinn pli meyer ankor, kan mo'nn kone ki bann profet d'Allah finn amenn bann invokasion la, finn amenn bann dua la dan enn fason ki Allah subhanahu wa ta'ala finn anrezistre sa fason la dan Koran. Nou pou trouv ena bann dua depi bann profet, Allah subhanahu wa ta'ala zis sit nou, donk li finn dir sa dua la. Me, kan li pran li depi le debi, konsernan laksion, swivan de bann parol ki vini, Allah subhanahu wa ta'ala anrezistre le tou dan Koran, afin ki li montre oumma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, meyer fason ki ena pou to demann mwa, to amenn sa bann fason la, to anlev bann move kalite. Ser frer, ser, Ibrahim alayhi salam, li Ibrahim alayhi salam, wa ma adraka Ibrahim, kisannla ki pou fer nou konn enn Ibrahim alayhi salam, li dan Irak, akonpagne de so bann dimoun alantour de li, ladan ena so papa, bannla inn fini koumans ador idol, zot fini koumans aranze, dan enn moman done, li dir zot, Allah subhanahu wa ta'ala anrezistre li pou res lir ziska zour Qiyama. Dan soura 26, soura Shu'ara, kot li dir bannla, قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون فإنهم عدو لي إلا رب العالمين. Li introdwir li par li dir zot, zot pe get sa ki zot pe adore la, zot ek zot bann anset, فإنهم عدو لي إلا رب العالمين. Bannla se mo bann lennmi sa, al-adu, exsepte Rabbul Alamin. Apartir de la, ser frer, ser, lakestion de konsernan nou din lor enn lot ki pa ador zis Allah, nou koupe, nou transe. لكم دينكم ولي دين. Pena konpromi lor din. Pena wahdatul adyan, vedir tou din enn sel, sannla lamanti. Lakum dinukum waliya din. Zot din, zot din, nou din, nou din. Ibrahim alayhis salam, li koumans lor la. Kan li pe dir, fa innahum aduwwun li, bannla se mo lennmi. Ser frer, ser, lemo lennmi, li finn vinn depi an arab, adu, ada ki vedir, taradda, vedir to'nn sote. To'nn sot limit. Kan nou trouv lemo adu dan Koran, fodre pa nou panse ki lennmi la, li parey partou kan li finn site. A lexanp de isi, Allah subhanahu wa ta'ala kan pe fer nou kone ki Ibrahim alayhis salam finn servi sa mo la, ser frer, ser, li diferan kan nou kone ki nou ena enn lennmi ki apel Shaytan. Li diferan. Pourtan, li osi enn adu. Me selman li so adawa, so lennmite ki ena, li pa'nn koumans depi mo'nn pran nesans, depi ou'nn pran nesans, depi Moris inn gagn lindepandans. Non! Li'nn koumans depi Adam alayhis salam, li pou vinn ziska dernie zour lor sa later la. Sa lennmite la ki ena li. Sa se enn kalite lennmite. Se pou sa dan hadith, li dir, wa izzatuka, wa jalaluka, la ughwiyannahu ma damat arwahuhum fi ajsadihim. Hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone ki Shaytan inn dir, O Allah, par to grander, par to loner, tank ki zanfan Adam so rou dan so lekor, mo pa pou kit li trankil. Mwa, mo trouv mwa trankil. Me selman, ser frer, ser, tank ki mo rou ankor andan mwa, li pe tourne la, li pe rode kouma li pou atak mwa. Se pou sa ki dan lot hadith, Allah subhanahu wa ta'ala dir li, wa izzati wa jalali la aghfiran lahum mastaghfara li. Par mo loner, par mo grander, Allah subhanahu wa ta'ala dir, mo pou kontign pardonn zot tank ki zot demann mwa pardon. Kifer? Parski nou ena enn lennmi ki finn pran lagaranti ki li pou res atake. Donk nou Rab ki fer aster li? Li, li pran lagaranti ki tank to demann pardon, li pardone. Me selman sa ki avek nou, se lemo adu ki Ibrahim alayhis salam finn servi. Ser frer, ser, nou kapav gagn lennmite dan din. Din. Kan Allah subhanahu wa ta'ala dan soura 5, soura Al-Maida, li dir, la tajidanna ashaddan nasi adawatan lilladhina amanu al-yahuda walladhina ashraku. To pou trouv bann ki ena plis lennmite pou bann ki ena iman, se bann Zwif. Donk, de la nou pe trouv lemo adu dan Koran, ser frer, ser, li vinn diferan fason. Oubien plis ankor, kan Allah subhanahu wa ta'ala dan soura Taghabun, li dir, ya ayyuhalladhina amanu, inna min azwajikum wa awladikum aduwwan lakum. O bann ki ena iman, sertennman dan zot madam, dan zot misie, sertennman dan zot zanfan, ena enn lennmi pou zot. Eski nou trouv sa trwa lennmi la parey la? Li pa parey, ser frer. Donk, kan finn servi enn mo, kone dan kontex ki Allah subhanahu wa ta'ala pe servi li, ki li pe rod dir par sa. Ibrahim alayhis salam, li finn fer kone ki lidolatri, sa se enn lennmite sa. Pena konpromi lor la. Kifer? Li'nn dir, illa Rabbil alamin, exsepte Rab de tou sa bann lemond la. Explike, o Ibrahim, se kisannla. Apartir de la, li explik Allah se kisannla. Get dwa la kouma vini. Fodre premie mo nie tou, mo kone mo ena pou demann zis avek Allah. Answit li dir, alladhi khalaqani fahuwa yahdin, walladhi huwa yut'imuni wa yasqin, wa idha maridtu fahuwa yashfin, walladhi yumituni thumma yuhyin. Kat kiksoz. Dan soura 26, apartir ayat 78, Ibrahim alayhis salam explik bannla so Rab kisannla. Premie ki li dir, ser frer, ser, alladhi khalaqani fahuwa yahdin. Selwi ki'nn kre mwa e limem ki'nn gid mwa. Lagidans isi, depi parol Ibrahim alayhis salam, li retourn swa lagidans ver Jannah, swa lagidans ver, par iman, par so din. Lede, letan nou gete, pou li gagn Jannah, fode li viv dapre din. E si li pe viv dapre din, li pou gagn Jannah. Sa gidans la ki pe dir nou. An dot mo, ser frer, ser, ena enn diferans kan Allah inn kre enn personn avek Allah inn kre enn personn e li'nn donn li lagidans. Sannla se pli gran faver. Sannla la se pli gran faver. Pou kre sa Rab la inn kre zot tou. Parski dan lexistans, ena zis de, ena zis le Kreater, leres tou sa ki reste kreatir. Pa konte ou. Ena zis le Kreater, se Allah. Apar Allah, tou kreatir ki reste. Donk, kan mo'nn kone limem ki finn kre, kone ki lagidans vinn depui limem. Deziem, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "والذي هو يطعمني ويسقين." Allah subhanahu wa ta'ala pe fer nou kone ki Ibrahim alayhis salam finn dir. Selwi ki inn donn mwa manze, inn donn mwa bwar. Ser frer, ser, lakle de rizq, lakle de lanouritir, li pa trouv dan mo travay. Li pa trouv dan mo lakes. Li pa trouv dan, li trouv kot sa? Li trouv la. Sa sink fwa namaz par zour la. Mo anvi kone kifer travay pe kile, reget mo sink namaz. Parski azordi, si nou dir tanto, inshallah, pou ena enn kozri apre Esha par intel lor namaz, size sa, tou sa problem ki ena dan lasosiete, sa mousalman pe gagn koz lor namaz. Parski mo pa'nn konpran namaz ki ete. Mo pa'nn resi konpran ki, ofet, difikilte ki mo ete azordi, mwa personelman, e difikilte ki oumma la pe resanti, se bazan lor kantite namaz ki nou fer, ser frer. Tank mo kit li, difikilte la vini. Lakle de nou rizq trouv dan nou sink namaz. Me la, touzour, ant parantez, nou dir, ena dimoun pou vini pou dir ou koumsa, be kot ena sink namaz dan Koran, ena zis de. Parski sa dimoun la, Allah subhanahu wa ta'ala pe servi Koran pou egar li, e non pa pou gid li. Se pou sa, premie ki Ibrahim alayhis salam dir, Allah inn kre mwa e li gid mwa. Parski dan soura 20, soura Taha, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "فاصبر على ما يقولون." Pran pasians lor sa ki zot pe dir. "فسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى." Allah subhanahu wa ta'ala dir, fer tasbih to Rab قبل طلوع الشمس, avan ki soley leve, وقبل غروبها, avan soley kouse. Vedir se ki ler la? Fajar, Asar. ومن آناء الليل, e dan lanwit, se namaz Isha. وأطراف النهار, se dan de bout lizour, se Zohar avek Maghrib. Sink namaz. Samem ayat li egar sertin dimoun, samem ayat li montre dimoun ki dan Koran ena sink namaz par zour. Me selman lor sa sink namaz la, Allah subhanahu wa ta'ala dir, li kontigne dan ayat 131, "ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى." Apartir de la, Allah amenn rizq la. Kan li finn fini koz lor sink namaz, li dir, pa get bann ki nou'nn donn zot dounia. Sa inn donn zot zis kom enn tes sa, li ena pou nou teste zot sa. Me, "ورزق ربك", kone rizq to Rab, sa meyer pou twa. Li relie sa rizq la avek namaz. Se tou, "وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها." Toutswit, Allah dir, pa pe koz namaz zis pou twa aster, pe koz pou to lafami. Ordonn to fami fer namaz. "واصطبر عليها", bannla pa pou dakor kan to lev zot gramatin pou fajar. Bannla pa pou dakor kan to dir zot al namaz. Zot pou trouv twa enn obstak, me selman pran pasians lor la. Kifer? Allah subhanahu wa ta'ala dir, "لا نسألك رزقا نحن نرزقك." Allah subhanahu wa ta'ala dir, nou pa pe demann twa rizq nou. Nou pe zis demann twa koumans fer to fami fer namaz. Nou, nou donn twa manze la. Nou, nou donn twa manze la. Twa ki to bizin fer twa, ordonn to fami fer namaz, rizq la vinn ansam. Me selman mwa ki mo fer, mwa, ser frer, ser, konsantre dan travay. Papa pe al namaz la, vey bien, hein? Be papa, bannla pa fer namaz zot? Bannla zot, namaz pa obligatwar lor zot. Ser frer, ser, se pou sa ki kan Ibrahim alayhis salam pe dir, "والذي هو يطعمني ويسقين", se li ki donn mwa manze e se li ki donn mwa bwar, e lakle de nou manze, bwar, ser frer, ser, se nou sink namaz. Apartir de la, Ibrahim alayhis salam, sa ki nou apel, ser frer, ser, يتأدب مع ربه, li montre adab anver so Rab. Parski kan ou pe demande, pa ou dire ou pe koz avek le Kreater. Get ki li dir, "وإذا مرضت فهو يشفين." E kan mo malad, li donn mwa gerizon. Avan sa ki li'nn dir, selwi ki inn kre mwa. Avan sa ki li'nn dir, selwi ki donn mwa manze. Me selman kan ariv malad, li pa dir selwi ki fer mwa malad, li dir kan mo malad. Li retourn la, lor kisannla, lor li. Sa montre adab, lafason ki demin kan mo pe demande, ser frer, ser, se pa zis mo repet bann fraz san ki mo kone ki mo pe dir. Pourtan, dan tou li pe dir, "والذي، والذي", selwi, selwi. Me selman kan ariv lor malad la, li dir, "وإذا مرضت فهو يشفين." Kan mo malad, se limem ki donn mwa gerizon. Katriem, ser frer, ser, li dir, "والذي يميتني ثم يحيين." Selwi ki fer mwa trouv lamor, selwi ki fer mwa revinn vivan. Katriem la ki linn dir? Reget trwa premie la. Linn dir, li finn met enn fasil, enn separasion ladan. Li dir, "Walladhi khalaqani fahuwa." Li met lanfaz. Se li ki gid mwa. Se Allah ki donn mwa manze, bwar. Kan mo malad, se Allah ki donn mwa gerizon. Me li dir, "Walladhi yumituni." Selwi ki kan mo mor, thumma yuhyin, answit li fer mwa. Li pa remet sa lanfaz huwa la. Kifer li pa met lanfaz huwa? Parski, ser frer, ser, pena personn ki ena kapasite fer enn mor revinn vivan, exsepte twa, o Allah. Mo pena pou met lanfaz lor la. Parski dimoun la kapav dir, "Be mwa pe donn twa rizk." Dimoun la dir, "Be mwa pe donn twa medsinn." Dimoun la kapav dir tousala, ser frer. Me selman dir li, linn mor la, fer li releve. Pena pou met lanfaz lor la. An dot mo, Ibrahim alayhis salam pe dir nou, konn Allah se kisannla avan to demann li selman. Si to'nn resi konn Allah se kisannla, demin met ninport kisannla devan twa, to pou kone avek Allah ki to bizin demande. Deziem kiksoz ki li amene, ser frer, ser, dan sa soura 26, kan Ibrahim alayhis salam pe demande, li dir, "Walladhi atma'u an yaghfira li khati'ati yawmaddin." Selwi, get avan la, avan kan li dir, inn kre, inn gide, li donn mwa manze, donn mwa bwar, kan mo malad, li donn mwa gerizon, ser frer, ser, li ena konviksion, Allah ki fer sa. Li ena konviksion, Allah ki fer sa. Me selman kan ariv lor premie pa ki nou fer dan nou dua. Premie pa ki nou fer dan nou dua, se kwa, ser frer, ser? Se ki nou bizin demann Allah pardon avan. Nou koumans lintrodiksion par fer eloz Allah. Sa ki Ibrahim alayhis salam inn montre nou la. Answit, premie kiksoz ki nou bizin demande, nou bizin demann Allah pardon. Nou pa kapav demann faver ki ankor ena pese avek mwa. Kouma mo pou met parfin lor enn linz ki ankor sal? Lav li avan. Se pou sa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ansegn nou, kan nou debout dan swalat, dan namaz, dan dua ul istifta, kan nou lir Subhanaka Allahumma, nou debout, parmi bann dua, li dir, "Allahumma ba'id bayni wa bayna khataya kama ba'adta bayna al-mashriqi wal maghrib." O Allah, met enn distans ant mwa ek mo bann pese, parey kouma to finn met enn distans ant les ek lwes. Kifer? Parski pese anpes enn dimoun profite avek so ibadat. Pese anpes enn dimoun profite avek ibadat. Get la, Ramadan pe vini. Komie parmi nou pe dir, "Non, inshallah, sa Ramadan la, mo pou demann Allah pardon"? Si vreman to sinser, to dimann li avan. Parski dan Ramadan, pou to profite avek ibadat, pou ena enn obstak, se to bann pese. Si to rant dan Ramadan avek bann pese la, sa pou vinn enn baryer pou to profite ek to ibadat. Donk, ser frer, ser, Ibrahim alayhis salam, kan inn ariv lor so erer, li dir, "Walladhi atma'u." Selwi ki mo swete li pardonn mwa mo bann fot. O Ibrahim, twa to pe dir sa? Laba la, li pe sir, Allah mem ki'nn kre li, Allah mem ki donn li manze, bwar, Allah mem ki donn li gerizon, Allah mem ki fer li refer. Me selman kan il s'agit de so pardon, ser frer, ser, li ankor dan dout. O Ibrahim, twa le profet d'Allah, to dan dout, azordi ki garanti mo ena, mo ser frer? Azordi kan ou koz Jannat, ou pe koz mo lakaz. Mo kapav get enn kout fer ou rantre. Me kan ou koz lanfer, ou pe koz tou bann dimoun zot lakaz. Sa bon, Allah separ zot alor. Sitan mo ena lakonviksion ki mwa mo'nn gagn pardon, mwa. Sitan mo ena sa konviksion la. Isi, le profet d'Allah, li ankor pe dir, mo swete ki Allah subhanahu wa ta'ala pardonn mwa. Kan li finn fini demann pardon, apartir de la, li koumans demann kiksoz pou li. Kan nou pe dir pou li, li finn demann pardon. Apartir de la, o Allah, bann faver ki ena. Li dir, "Rabbi habli hukman wa alhiqni bis salihin." O Allah, donn mwa lasazes e fer mwa vinn parmi bann bon dimoun. Al-hikma. Al-hikma se kwa? Al-hikma se lasazes. Lasazes, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan Souratul Baqara, "Wa man utiya al-hikmata faqad utiya khayran kathira." Selwi ki'nn gagn lasazes, li'nn gagn enn gran dibien. Pa'nn definir dibien la kouma ete. Lasazes, ser frer, ser, enn dimoun pa pou gagn li osi lontan ki li pena lakonesans. Osi lontan ki li pena lapasians ek perseverans. Vedir li pa pran kont ki pe dir, li kontigne, li kontigne, li persevere. Answit, premie, li bizin ena lapasians. Sa dimoun la, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li lasazes. Sa ki premie kiksoz ki Ibrahim alayhis salam demande. Answit, li dir, "Wa alhiqni bis salihin." Fer nou vinn parmi bann bon dimoun. As-salih. Salih vedir bon. As-salihin vedir tou bann bon dimoun. Ki li pe rode ofet la? Ou kone ki li pe rode? Ser frer, ser, reget dan At-Tahiyat. Dan At-Tahiyat, kan nou lir, nou dir, "Wassalamu ala ibadillahi as-salihin." Tou bann bon serviter Allah ki ena, ki li swa lor later, ki li swa lor lesiel. Pe montre nou kan nou fer dua, ser frer, ser, pa presize. Met li an zeneral. Kone parfwa erer dan mwa, kan mo fer dua, "O Allah, mo poupou, ki zola la, avek mo kala, avek mo tchatchi." Li pe presiz enn par enn. Ofet, "O Allah, dan mo fami, tou bann ki ena malad, geri zot. Dan mo fami, tou bann ki ena det," dan to fami, dan nou fami, ena kisannla, tou ladan. E non pa nou, nou presize. Se pou sa nou pou trouv dan dua mayet, Allah, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ansegn nou pou dir, "Allahumma fir li hayyina wa mayyitina, wa shahidina wa ghaibina, wa saghirina wa kabirina." Nou al li koumsa, "O Allah, pardonn bann ki vivan, bann ki finn mor. Pardonn bann ki prezan, bann ki absan. Pardonn bann misie, pardonn bann madam." Pa presize. Lefe ki to'nn dir li an zeneral, tou rant ladan. Me kan mo koumans presize, si mo rat enn ki arive. Se pou sa kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li tann enn so bann sahaba pe dir, "O Allah, donn mwa dan Jannat enn plas kote drwat kan rantre." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam tann li pe dimann sa. Dir li, "O intel, pa presize kan to demann Jannat. Kan to demande, demann Al-Firdaus direkteman. Demann Al-Firdaus direkteman, e non pa to presize kan to demande." Se pou sa ki Ibrahim alayhis salam pe ansegn nou, kan nou demande, ser frer, ser, "Wa alhiqni bis salihin." Vedir, enn fwa ki mo'nn vinn saleh, mo namaz pou rant ladan, mo roza pou rant ladan, mo lektir Koran pou vinn ladan, mo karakter pou sanze. Tou rant ladan lerla. Tou rant ladan lerla. Ser frer, ser, nou pou trouv Ibrahim alayhis salam amenn lemo Rabbi. Lemo Rabb, san konte ki lemo ki mansionn pli boukou dan bann dua, kan li vini dan Koran, nou pe adres avek Allah, nou pa dir Ya Rabb. Nou pa dir Ya Rabb. Dan Koran, kan lemo Rabb vini pou fer apel a Allah, li vinn Rabb direkteman. Rabbana, Rabbi. E non pa nou dir Ya Rabbana. Lemo Rabb, kan li vini dan Koran, li vinn direkteman lor lemo Rabb. Donk, kan nou dir lemo Rabb, kone nou pe adres avek Allah, e non pa nou pe sit le nom Allah. Li diferan avek nom enn dimoun. Enn dimoun, si nou dir Muhammad, to'nn apel li la, to bizin dir Ya Muhammad, lerla li pou tande. Me Allah, kouma ou dir lemo Rabb, ou kone, ou pe adres avek li direkteman. Donk, kan ou demande, ou dir Rabbi, ou koumanse direkteman, e non pa ou trouv dan Koran dir lemo Ya Rabb. Parmi bann kiksoz ki li demande, ser frer, ser, li dir, "Waj'al li lisana sidqin fil akhirin." O Allah, fer mwa vinn lisan sidq. Lisan lalang, as-sidq vedir verite. Fil akhirin, akhir vedir lor bann lezot. Sa ki Ibrahim alayhis salam pe demande, "O Allah, fer mwa vinn enn kikenn ki bann lezot koz bon pou mwa." O Ibrahim, twa to pe bizin demann sa? Wi, ser frer. Parski li dan natir enn insan, li kontan pou tann bon kiksoz pou li. Me selman, ou kapav pe tann li lor parol, me dan leker dimoun la, ou pa pou kone selman. Ou kapav tann li lor parol. Komie fwa ou trouv li inn met kiksoz lor so wall, ou komie like li'nn gagne. Enn klik sa, so leker kapav pe kontan, hala li. Pa les ou anbete ek like. Ser frer, ser, leker enn dimoun, li diferan avek labous enn dimoun. Donk, Ibrahim alayhis salam, kan pe dir lalang isi, li pe refer lor mansion ki vinn depui leker. Se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan soura Maryam, "Innal ladhina amanu wa amilus salihat, sayaj'alu lahumur rahmanu wudda." Bann ki ena iman ek zot fer bann bon aksion, Allah pou fer zot gagn bann woud. Woud ki vedir dimoun ki sinser pou kontan zot. Dimoun ki sinser pou kontan zot. Se pou sa ki bann savan dir, "Man aqbala Allahu bi qalbi, aqbala Allahu alayhi bi qulubil ibad." Selwi ki vreman retourn ver Allah sinserman avek so leker, Allah retourn ver li pou fer li gagn bann dimoun ki sinser alantour de li. Pou fer li gagn bann dimoun ki sinser alantour de li. Ser frer, ser, Ibrahim alayhis salam pe demann Allah, "O Allah, fer mwa gagn bann bon mansion lor lalang lezot." Ki pli bon mansion? ki pena enn dimoun lor sa later la ki fer namaz, ki fer swalat, pou so namaz konte, li oblize lir Daroud Ibrahim. E dan Daroud Ibrahim ki li bizin dir, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama sallayta ala Ibrahim." Pena enn dimoun ki fer namaz oblize lir sa. Li rate, so namaz fini, kase. Li rate, so namaz kase. Get kan ou finn konn Allah se kisannla, ou demann li pardon. Answit kan ou demann li, get ki kalite done li kapav donn ou. Li donn ou enn fason ki ziska qiyama, sa ki ou'nn demande la, ankor pe profit ou. E parmi bann dernie dua ki Ibrahim alayhi salam dir, ser frer, ser, li dir, "Waj'alni min warathati jannatin na'im." O Allah, fer jannat vinn mo leritaz. Waratha. Sa mo la, ofet, nou pou trouv li mem dan bann lezot plas, kan Allah subhanahu wa ta'ala fer nou konn konsernan enn abitan Jannah. Kot bann abitan Jannah, Allah subhanahu wa ta'ala anrezistre li, fer nou kone, zot dir, "Tilkumul jannatu allati urithtumuha." Sa Jannah ki zot finn gagne par leritaz la. O Allah, be kifer to pa dir inn donn zot, to servi leritaz? Parski bann savan dir, ser frer, ser, ki a'zamu taraiqut tamlik al-waratha. Fason pli o, pli gran pou to posed enn kiksoz, se atraver leritaz. Ki vedir sa? Demin, mo vinn avek ou, mo dir ou, "E mo'nn gagn sa. Mo'nn gagn sa an kado. Li pou mwa la." Me selman, letan ou get mwa, sa li'nn gagn sa, li'nn demande sa. Li'nn demande sa, samem li'nn gagn sa. Vedir, bann la ena enn dout lor la, la, wi, non? Demin, mo'nn aste enn kiksoz. Mo dir ou, "Kisannla mo'nn aste sa?" To'nn aste sa, twa, sa, sa pa ti git diskit pri, to'nn diskit pri, twa, avan to aste sa. Vedir pou bizin enn koze lor la, wi, non? Me selman, kan mo dir ou, mo papa inn kit sa pou mwa, to res trankil, wi, non? Se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala, dan Koran, ser frer, ser, kan li koz Jannah, li koz li atraver leritaz, li pa koz done. Parski enn fwa ki to'nn konpran sa se leritaz, personn pa pou kapav blam twa ki to pa ti merit sa. Se sa ki Ibrahim alayhi salam demann Allah subhanahu wa ta'ala kan li dir, "Waj'alni min warathati jannati na'im." Fer depi mo leritaz, ena sa Jannah la. بارك الله لي ولكم في القرآن، ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون. Mo finn dir sa ki zot finn tande. وأستغفر الله لي ولكم. Demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon pou mwa e pou zot. ولسائر المؤمنين, e pou tou bann krwayan. فاستغفروه. Demann li pardon. إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده. Tou eloz pou Allah subhanahu wa ta'ala tousel. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Lape e benediksion lor selwi ki pena okenn mesaze apre li, amma ba'd. E answit, ser frer, ser, apre avar ki Ibrahim alayhi salam fini demann pou li, li ansegn nou, premie bann ki merit pou nou mansionn dan nou dua, se nou mama, papa. Pourtan so papa enn non-mizilman. Me li dir Allah, "واغفر لأبي إنه كان من الضالين." O Allah, pardonn mo papa. Pourtan so papa se te kisannla? Adorater, manufacturer idol. Me malgre sa, li demann pardon pou so papa. Allah subhanahu wa ta'ala pa ti ankor dir li ki ofet to pa gagn drwa demann pardon pou enn non-mizilman. Apre ki sa inn vini. Me la, sa moman la, kan li pe demande, ser frer, ser, konbien fwa nou bril nou mama, papa, nou demann pou nou zanfan avan? Nou bril nou mama, papa, nou demann pou nou zanfan avan. Kifer? Parski nou ena tandans trouv sa ki nou lizie pe fer nou trouve. Me nou pa resi trouv sa ki nou dan so leker. Nou trouv sa ki nou lizie trouve, me nou pa resi trouv bann ki nou dan zot leker. Sa bann la ki ofet ti bizin vinn avan. Li kontign, li dir, "ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون." Li dir, "O Allah, pa imilie mwa zour qiyama." Ki zour sa? Li dir, "يوم لا ينفع مال ولا بنون." Zour kot ni kas, ni zanfan pou profite. O Ibrahim, be to pe fer dua, zanfan avek kas ki vini. Ser frer, ser, Li finn sit zanfan, li finn sit kas, parski larises lor dounia, se kwa? Se kas avek zanfan. Tank mo ena boukou zanfan ek mo ena boukou kas, mo ena linpresion, mo santi mwa ris. Me selman larises de sa din la, ser frer, ser, Ibrahim alayhis salam terminn so doua par li dir, "Illa man atallaha biqalbin salim," exsepte enn ki vinn avek enn leker pir. Sa se rises sa din la, ser frer. Nou ena rises dounia, se kas avek zanfan. Nou ena rises din, se enn leker pir. Ki vedir enn leker pir? Enn leker pir, ser frer, ser, se pa enn leker ki mwa nou dir li prop, non. Premie kiksoz ki vini, se ki li, lapirte depi shirk. Se enn leker ki rekonet zis Allah, li pa rekonet personn apar Allah. Pena okenn imam, pena okenn dimoun mor, pena okenn stati, tou non. Zis Allah. Enn kikenn vinn ladan, to leker nepli pir. Deziem, ser frer, ser, pou nou doua aksepte, nou resi gagn sa rises dan din la, afin ki zour kiyama sa vinn enn fasilite pou nou, se ki mo leker pir anver mo bann frer, mo bann ser. Kone ki pe dir ou la? Kone ki pe prononse la? Sa frer ki dan mo lakaz la, mo bizin rantre taler fer li salam. Apartir zordi, mo dir twa, dan mo leker pena nanye pou twa. Parski mo oule mo doua aksepte, pa lakoz twa mo doua pa aksepte. Sa ser dan mo lakaz la la, mo pou rantre taler, mo pou al dir li, mo oule mo doua aksepte, mo bizin enn leker pir, mo pe tir twa dan mo leker. Ah, ki to pe rod dir? Mo pe rod dir twa, mo pa resanti okenn lennmite pou twa apartir zordi. Eski mo'nn pre pou sa, ser frer? Reget larezon ki fer mo pe res lev lame, mo pe fer doua, me selman mo trouv mo doua pa pe aksepte. Nou asize ant de khoutba, komie frer fer doua, me selman rezilta, kan li pe al lor witiem vandredi, 12em vandredi, sa lane la la, mo dir mo pe res demande, pa nanye. Reget mo leker, ser frer. Si mo pena sa leker pir la, li pa pou vini. Li pa pou vini. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir ek so bann konpagnon, selwi ki oule get enn abitan Jannah, ki li get sa dimoun la. Kan Ibn Umar radiyallahu anhu finn swiv sa dimoun la pandan trwa zour, trwa nwit, lor trwaziem, li nepli kapav, li dir li koumsa. Kan to ti pe ale lot fwa la, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, selwi ki oule get enn abitan Jannah, get twa. Li dir, mo'nn swiv twa pandan trwa zour, mo pa trouv twa fer boukou namaz, mo pa trouv twa inn gard roza, mo pa trouv twa donn sadaka. Me ki to fer koumsa? Pou ki inn fini kone to enn abitan Jannah, to ankor lor later? Li get Ibn Umar, li dir li, vremem to'nn bien dir, mo pa fer boukou namaz, mwa. Mo pa gard boukou roza, mo pa donn boukou sadaka. Me selman aswar mo pa al dormi, exsepte ki mo leker pena okenn dimoun ladan. Al dormi aswar koumsa, ser frer. Mo somey pa vini. Parski ou kone kifer, dan sa lakaz ki mo reste la, lao la la, mo pe gagn li la. Ou kone kifer, parski dan sa lakaz ki mo vinn, sa ki pe anba pe dormi la la, sa enn zour mo pou gagn li selman. Me kouma to pe dormi? Parski pa vwazin sa, se to prop frer, to prop ser sa. Sa dimoun ki mo bizin vir dan drwat pou al dan mo lakaz la, li, li vir dan gos la. Li pa kapav enn etranze ar twa, li to prop frer, to prop ser. Ser frer, ser, nou pankor bril sa etap. Kan Allah subhanahu wa ta'ala ansegn nou pou dir, "Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna lil iman, wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu." O Allah, pardonn nou e pardonn tou bann ki finn ena iman avan nou, e pa met okenn lennmite pou nou dan leker anver bann ki ena iman. Si sa an zeneral, azordi mo ena lennmite pou mo prop frer, mo prop ser. Kouma mo lakaz pe roule? Azordi mo mama, papa dan mo leker, ser frer, mo mama, papa, parski li donn gran lapli boukou. To apel sa enn papa. Oh, pou to papa to pe dir sa? Pou to papa. Ser frer, ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so sahaba vinn avek li. Li dir li, "Ya Rasoulallah, mo papa pe demann mwa kas." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam get li, dir li, "Anta wa maluka li abika." Twa avek to kas pou to papa. Pran li bien, tou saki mo posede, ser frer, ser, pou mo papa sa. Ninport ki ler li gagn drwa. Mwa, mo ankor pe dir li, pa lafin di mwa la. Pa bliye mwa, saki to dwa mwa. To papa dwa twa? To pe tann bien? To papa dwa twa, kouma to fer sa? Ser frer, ser, tou saki mo posede pou mo papa. Leker la mem pa pe le aksepte. Answit, ser frer, ser, nou pe fer doua toulezour. Kouma doua la pou aksepte, ser frer? Allah subhanahu wa ta'ala finn fini met tou devan nou, ser frer, ser, li finn amenn enn profet pou fer li dapre sa tab la. Se a nou a vwar eski mo pou swiv li dan sa fason la. Nou pa kontrol leker okenn dimoun. Se Allah subhanahu wa ta'ala ki kontrol leker. Me par mo zefor, mo ena kontrol lor mo leker. Ser frer, ser, pa gard personn dan nou leker. Pa zis pou zot dibien, pou nou prop dibien, pou nou dwa ek pou nou reisit dan dunya ek dan axirat. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala dwa. O Allah, pou gagn problem, nou gagn boukou problem avek boukou dimoun. Me selman, fer nou vreman pena nanye dan nou leker anver zot. Wi, nou kapav res lwin avek zot pou pa regagn problem. Fer bien ladiferans. Mo prefer res lwin avek twa parski mo kone mo pou regagn problem. Me selman dan mo leker, mo dir twa fran, mo pena nanye avek twa. Fer nou vinn sa kalite dimoun la, afin ki sa leker la pa vinn enn baryer, o Allah, ki nou bann dwa pa et aksepte. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قوموا لصلاتكم.